mis toimus üldse see kolmveerand mängu? Ma ei oska öelda, et Rakvere mängib sellist nii ja naa kaitset, et võiks nagu põhimõtteliselt igaid peale panna, aga samas nagu on ees, et selles mõttes, et ja me nagu kohati olime arad ei visanud peale ja samas viskasime jälle lollide kohtade veel peale ja nagu viskad ei läinud absoluutselt sisse, kuni siis selle lõpuks, ma ei tea, kui me hakkasime tagasi tulema sinna mängu, et siis nagu hakkasid alles viskad sisse minema, et siis oli juba nagu, no põhimõtteliselt oli mäng läinud, et see oleks nagu väga suur ime ikkagi olnud, kui me oleks siit tagasi tulnud. No, Rakvere meestel oli palju vigu ka, paljudel juba 4 viga no välja ei kukkunud, see oleks meid aidanud võibolla. Jah, kindlasti, et mingil hetkel nagu teravust nagu ei olnud, et selles mõttes, et seda viiendat viga neilt kätte saada, oleks pidanud olema teravamad ise. No, palju see brändis Reili Rossi tagasi tulek nüüd andis neile juurde, mis sa arvad? Ma ei tea, et samas seal on sellised mehi, kes palli väga palju tahavad ja nüüd palju koos, et ma ei tea, kas see neil nagu, küll ta on hea mängumees, aga kas see neil pluss on, et ma ei oska öelda. No, praegu reedel Audentes ja siis juba Lätimaale jõgapilsiga mängiba, et ega see nüüd ju kuidagi mingit masti maha ei võtnud meestel. Loodame vähemalt, et võtnud. Ei võtnud kindlasti. See Balti liiga mäng, mis teisi peal tuleb, et see on hoopis teine asi juba ja see on uued mõtted ja kindlasti oleme võitnud.